Bismillahirrahmanirrahim. Ghazwatu Hunain. Hari perang Ghazwatu Hunain, perang Hunain. Ittafaqat narima sepakat saha qabilata Sakifin. Dua qabilah Sakif wa Hawazina jeung qabilah Hawazin. Ittafaqat narima sepakat saha qabilata dua qabilah Sakifin wa Hawazina jeung qabilah Hawazin. Qabilah teh kelompok. Wa qabailu jeung pirang-pirang kelompok ukhra anu sejen. Wa qabailu jeung pirang-pirang kelompok ukhra anu sejen. Ala muharabatil muslimina kana merangan jalma Islam. Ala muharabatil muslimina kana merangan jalma Islam. Qabla ayyagzu samemeh yen merangan muslim hum ka eta qabail. Qabla ayyagzu samemeh yen merangan muslim hum ka qabail. Jadi setelah naon? Setelah Futuh Mekah, orang-orang yang tidak, padahal kan ini kan ibarat naon? Ibarat air susu dibalas dengan air tuba, kan? Ketika orang Islam yang dipimpin langsung oleh Rasul ekspansi ke Mekah, terjadilah Futuh Mekah, Yaumul Marhamah, tapi orang-orang kafir padahal dipersilahkan. Yang mau tetap silahkan tetap, yang mau keluar silahkan keluar membawa harta, jadi tidak dirampas hartanya. Tapi setelah itu terjadi, ternyata dua kabilah besar yaitu kabilah Sakif dan kabilah Hawazin disertai dengan kerocok-kerocok kabilah yang lain itu berencana untuk menyerang orang-orang muslim. Sebelum naon? Qabla ayyak zuahum, sampai orang-orang muslim menyerang orang kafir. Jadi ini menusuk dari belakang, menggunting dalam lipatan. Memang sifat-sifat orang-orang Yahudi. Fala masami'a maka samang-samangsa ngadangu saha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Fala masami'a jeung samang-samangsa ngadangu saha ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bizalika kana eta ittafaqat. Bidzalika kana eta ittafaqat. Kharaja keluar Rasul ilaihim kaeta qabail. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana Rasul. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana Rasul asratu alapin ari 10.000 min ahlil Madinati ti penduduk Madinah. Wa ma'ahu jeung eta tetep sartana Rasul asratu alafin ari 10.000 min ahlil Madinati ti penduduk Madinah. Wa alfani jeung 2.000 mimman ti jalma aslama anu asup Islam si iman yaumal fathi dina poe Futuh Mekah. Wa alfani jeung 2.000 mimman ti jalma aslama anu asup Islam si iman yaumal fathi dina poe Futuh Mekah. Wa samanuna jeung 80 minal musyrikina ti golongan jalma musyrik. Minal musyrikina ti golongan jalma musyrik. Jadi ketika Rasul mendengar rencana tipu muslihat orang-orang kabilah Sakif dan kabilah Hawazin, maka Rasul keluar memimpin berapa pasukan berarti 10.000 ti ahli Madinah, 2.000 berarti 12.000 berarti ditambah 80 golongan orang musyrik. Ternyata orang musyrik pun ikut membantu Rasulullah. Makanya dalam Islam itu kan kafir dibagi dua, ya kafir zimmi, ya kafir haram. Kafir zimmi adalah kafir yang damai, maka kita wajib untuk melindungi nyawa mereka, melindungi hak-hak mereka, wajib bagi umat Islam. Tidak boleh
membunuh, dan itu salah satu baiat orang-orang apa? Ketika Futuh Mekah tidak boleh menyerang orang kafir, dalam artian orang kafir zimmi anu damai. Berarti jumlah pasukan Rasulullah berapa? 12.080, terdiri dari 10.000 penduduk Madinah, 2.000 anu asup Islam, anyar asup Islam ketika Futuh Mekah, dan 80 kaum musyrikin. Alfani 2.000, lamun alfun 1.000, lamun alfa 1.000, alfa marotin 1.000 kali balikan. Jadi makanya alfamat payu. Apa pakai bahasa Arab? Alfa teh 1.000, marotin teh balikan. Alfa marotin, alfamat. Bahasa Arab itu, cocokologi tuh. Faktarotului nyerang saha al muslimuna jalma muslim. Bikasrotihim ku lolobana eta muslimun. Kalawan lobana jalma muslim. Kalawan lolobana eta muslim. Pastahanu tuluy nganggap remeh muslim. Pastahanu tuluy nganggap remeh, ngentengkeun, anggap remeh. Muslimin bi'aduwihim kamusuna muslimin. Hatta qala nepi ka ngucap saha ba'duhum sawareh ti muslim. Hatta qala sehingga ngucap saha ba'duhum sawareh ti muslim. Lan nuglaba al yauma min qillatin. Lan nuglaba moal eleh kami al yauma dina poe ieu min qillatin kecuali saeutik. Lan nuglaba moal eleh kami al yauma dina poe ieu min qillatin kecuali saeutik. Nah ini naon ngarasa rek menang. Jadi karena setelah melihat naon bala tentara Rasulullah itu banyak, ada 12.080, maka sebagian dari orang-orang muslim ini memiliki sifat jumawa, adikung, gede hulu, kacian delu, gede hulu, kantingan palu, gede hulu, ngerasa bakal menang, sampai mereka mengatakan lan nugla bakal yawa miniki latin, kami tidak akan kalah, kalaupun kalah pasti akan kalah seetik cek sebagian orang muslim, saking nona, saking PD-nya karena mereka memiliki pasukan yang banyak. Tapi apa yang terjadi? Falamma wasalu maka samang-samangsa nepi muslimun wadi Hunainin ka lembah Hunain. Jadi Hunain itu nama lembah. Falamma wasalu maka samang-samangsa nepi muslimun wadi Hunain ka lembah Hunain qabala nyang hareup hum ka eta muslim qabala berhadapan atau nyang hareup hum ka eta muslim saha al aduwu musuh. Qabala yang hareup hum ka eta muslim saha al aduwu musuh binailin kalawan mau batu. Ngali dina nail itu dina sarahna tinggal dina sarah dina footnote-na sigorul hijarah au kabiruha. Jadi mau batu letik di mau batu gede gitu. Kalmatori seperti hujan. Kalmatori seperti hujan. Wakana jeung bukti nail mustatiron eta nutupan. Wakana jeung bukti nail mustatiron eta nutupan fi syi'abil wadi dina cagakna legokna lain cagak dina cagakna lembah. Cagaknya pertelon lah, perapatan gitu. Syi'abil wadi karena cabangna lembah, wa madoyi kihi jeung gangna lembah, jalan sempit. Madoyik itu jalan sempit. Wa madoyi kihi jeung jalan sempitna itu lembah. Nah jadi dengan pedenya umat Islam ketika menyerang siapa? Menyerang orang-orang kafir. Ternyata orang-orang kafir telah memiliki trik dan intrik untuk cara menghadapi pasukan muslim. Dan orang muslim kaget ketika berhadapan dengan orang kafir ternyata membawa batu. Jadi batu letik, batu gede dan naon. Lalu dilemparlah batu itu seperti kalmatori, seperti hujan. Sampai-sampai bakat kulobana eta batu yang dibawa oleh orang-orang kafir sampai menutupi jalan-jalan cabang yang ada di lembah
Hunain. Jadi orang muslim nggak bisa lewat. Dan juga jalan-jalan sempit, gang-gangnya lembah Hunain itu dipenuhi dengan batu-batu yang dilemparkan oleh orang kafir. Ini adalah buah dari kesombongan orang-orang muslim ketika ngerasa dirinya punya kekuatan untuk mengalahkan orang kafir. Sampai mereka lupa bahwa la haula wala quwata illa billah. Ek loba, ek leutik. Belajar dari sejarah semuanya itu atas pertolongan Allah. Ketika terjadi perang Badar itu adalah perimbangan yang tidak sangat seimbang antara muslim yang hanya 300 orang dan kafir yang lebih dari 1000. Tapi orang muslim bisa mengalahkan orang kafir. Maka dalam sejarah tercatat, dalam sejarah muslim tidak selamanya pasukan muslim yang banyak bisa mengalahkan orang kafir yang sedikit, atau sebaliknya, tidak selamanya bahkan lolobana orang-orang kafir yang pasukannya banyak bisa dikalahkan dengan muslim yang pasukannya sedikit. Maka harus belajar dari sejarah. Padu hisa tuluy dikagetkeun saha al muslimuna jalma muslim. Padu hisa tuluy direuaskeun, dikagetkeun. Padu hisa tuluy dikagetkeun saha al muslimuna jalma muslim. Wahazamu tuluy eleh eta muslim. Padu hisa tuluy dikagetkeun saha al muslimuna muslim wahazamu jeung eleh eta muslim. Wasabata atawa kabur. Wahazamu jeung kabur eta muslim. Padu hisa tuluy dikagetkeun saha al muslimuna jalma muslim wahazamu jeung kabur eta muslim. Wasabata jeung tetep saha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma'a qalilin sartana saeutik min ashabihi ti pirang-pirang sahabat Nabi. Wasabata jeung tetep saha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ma'a qalilin sartana saeutik min ashabihi ti para sahabat Nabi. Jadi semuanya rata-rata mayoritas dari pasukan muslim itu kabur karena melihat trik dan intrik orang-orang kafir untuk menahan serangan dari orang muslim. Rawas padu hisa. Wahzamu tuli kabur. Waduh, yeuh peleh dia. Maka orang-orang yang tidak kuat imannya, yang dari awalnya telah memiliki kesombongan dalam dirinya karena akan merasa menang karena pasukan yang banyak, mereka itulah yang kabur. Kenapa? Karena ada kesombongan dalam dirinya. Tapi tidak semuanya kabur. Wasabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a qalilin min ashabi. Dan tersisa sedikit. Nah, lihat. Ketika pasukan banyak, muslim kalah. Tapi ketika wasabata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'a qalilin wasabihi minhum eta tetap di antara ashab Abu Bakrin, hiji Abu Bakar. Wa Umar, dua Umar, wa Ali jeung katilu Ali, wa Al Abbas jeung katilu Abbas, wa Abu Sufyan bin Haris jeung Abu Sufyan bin Haris. Ibnu Amir Rasuli tegasna anak mamangna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi bukan Abu Sufyan nu kamari lain. Kamari kan aya Muawiyah bin Abu Sufyan, ieu mah Abu Sufyan bin Haris. Karena orang-orang Arab itu ngaranna teh lolobana sarua. Jadi hese di Arab ngaranna Michael, Otong. Jarang. Rata-rata sama mereka itu. Rata-rata orang Arab itu kenapa? Mereka mempertahankan ras. Orang Arab itu mempertahankan ras. Seperti keluarga-keluarga Rasul yang sampai sekarang masih ada itu tidak boleh menikah kecuali kepada keluarga Rasul deui. Yaitu kalau laki-laki namanya Habib, Sayyid atau Habib atau Sayyid. Kalau perempuan namanya Syarifah. Syarifah itu perempuan keturunan Rasulullah. Maka kalau ada seorang laki-laki yang dia keturunan Rasul, dia menikah dengan selain Syarifah, maka batal kehabibanana. Seperti Gus Dur. Itu kan Habib keturunan Rasulullah tapi menikah dengan selain Syarifah. Seperti Quraisy Shihab. Itu marga Quraisy. Marga Shihab itu. Sama seperti Habib Rizik Shihab. Tapi kenapa tidak disebut Habib Quraisy Shihab? Karena dianggap keluar dari ras kehabiban karena menikah dengan selain turunan Rasul. Jadi Abu Sufyan bin Haris ini bukan Muawiyah bin Abi Sufyan, tapi Ibnu Amir Rasul, anak laki-laki dari paman Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi tinggal segitu tak? Tinggal beberapa gelintir saja orang-orang muslim yang masih bertahan untuk melawan orang-orang kafir yang pasukan begitu banyak. Pada awalnya orang muslim loba 12.080 pasukan. Tapi ketika melihat
orang-orang kafir ternyata mereka memiliki senjata yaitu batu. Orang-orang kafir, orang-orang muslim yang lain yang kabur, orang muslim. Fahazamu, tapi Rasul tetap diam di tempat bersama Abu Bakar, bersama Utsman, Sayyidina Ali dan Muawiyah bin Abu Sufyan bin Harits. Fasoha tuluy ngagorowok saha ang Abbasu Sayyidina Abbas. Gorowok. Fasoha tuluy berteriak saha ang Abbasu Abbas bi'a'la sautihi ku pang gede atau pang luhurna suara Abbas. Fasoha tuluy ngagorowok saha ang Abbasu Abbas bi'a'la sautihi ku pang gede suara Abbas. Ku pang luhurna, pang tinggi. Jadi tinggi dalam suara namanya apa? Sok di sekolah nomorana oktav. Jadi oktav suara itu ada bass, ada treble, ada dan lain sebagainya. Karena ya kan suara laki-laki yang awak badak, kemana? Nah itu oktavnya rendah kan. Ayo awak lutut tapi, woi, jika banci nih. Nama kamu siapa? Yanti. Kalau siang, Janto. Ini badak warna. Biasanya memiliki berbagai macam oktav. Seperti kalau di Indonesia namanya gilang angga apa tuh? Gilang dirga gitu. Gilang dirga kan loba suara apa? Bisa suara wae bisa suara sahawe bisa. Itu oktavnya sangat banyak. Nah itu fasoha al Abbasu bi ala sauti. Sayyidina Abbas berteriak dengan suara yang paling kencang yang dia miliki. Apa yang dia teriakkan? Ya ashaba bai'atir ridwan. Hei pirang-pirang sahabat Baitur Ridwan. Ya ashaba Baitur Ridwan. Hei pirang-pirang sahabat Baitur Ridwan. Faqala tuluy ngajawab sa Ansaru, golongan Ansor. Ansor itu adalah orang-orang Madinah. Kalau Muhajirin orang-orang Mekah. Ya ashaba bai'atir ridwan, pirang-pirang sahabat bai'atir ridwan. Faqala tuluy ngajawab sa Ansor golongan Ansor. Labaik, kulan. Labaik. Waroja'u baralik aranjeun. Karena gerowok manya orang ngalogat nang lalaunan. Bahasana naon tadi? Fasoha al Abbas ngago rawok manya orang ngalogat waroja'u balik. Ngalogat urang ngarawok we. Da ngagerowok ieu. Warja'u jeung baralik ashab ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maksudnya merapat, wahai para sahabat yang masih istiqomah untuk melawan orang-orang kafir. Roja'u ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Cek Abu Sayyidina Abbas, berkumpullah. Balik kembali ke Rasulullah. Fa anzalat tuluy naon nurunkeun saha Allah sakinatahu karena ketenangan Rasul. Karena sakinatahu karena ketenangan ala rasulihi ka Rasul Allah. Fa anzala tuluy nurunkeun saha Allah sakinatahu karena ketenangan Allah gitu. Fa anzala tuluy nurunkeun saha Allah sakinatahu karena ketenangan Allah ala rasulihi ka Rasul Allah. Wa alal mu'minina jeung ka jalma iman. Wa alal mu'minina jeung ka jalma iman. Wa anzala jeung nurunkeun Allah junudan kana pirang-pirang tentara, kana bala tentara. Wa anzala jeung nurunkeun Allah junudan kana bala tentara lam yarau anu henteu nempo eta adu teh musuh kafir atuh. Lam yarau anu henteu nempo eta adu hak ka eta junud. Fahamalu tuluy mawa eta junud ala a'daihim ka musuhna eta mukmin atawa ka musuhna eta junud ala a'daihim ka pirang-pirang musuhna eta junud. Wa qatalu tuluy merangan eta junud hum ka eta a'da ka musuh. Wa qatalu jeung merangan eta junud hum ka eta a'da. Wa qatalu jeung merangan eta junud hum ka eta a'da kitalan kalawan perang sadidan anu banget anu dahsyat. Kitalan kawan perang sadidan anu dahsyat.
hatta hazamu nepi ka kabur itu wa hatta hazamu punten hatta hazamu nepi ka ngelehkeun itu junud hum ka a'da. Hatta hazamu sehingga ngelehkeun eta junud hum ka eta a'da. Wa taba'a jeung nuturkeun hum ka eta junud saha al muslimuna jalma muslim. Balik deui geus meunang mah cenah euy. Wa taba'a jeung nuturkeun hum ka eta junud saha al muslimuna jalma muslim yaqtuluna merangan eta muslim. Wa yaqtuluna merangan eta muslim. Wa yasiruna jeung naon ya siru teh rahasia eta muslim. Jadi pasukan bayangan lah kita katakan seperti itu. Wa yasiruna jeung rahasia eta muslimun. Wa aslama jeung asup Islam kasirun. Saha kasirun lolobana minal musyrikin atu jalma musyrik. Wa aslama jeung asup Islam saha kasirun lolobana minal musyrikin atu jalma musyrik. Alladzina tegasna jalma-jalma kanu anu bukti eta ladina ma'al muslimina saltana muslim. Alladzina tegasna jalma-jalma kanu anu bukti eta ladina ma'al muslimina sartana muslim fi hadhil ghazwati dina ieu perang. Lamma ra'au samang-samang sanempo eta ladina lamma ra'au samang-samang saningali eta ladina inayatallahi kana pertolongan Allah bil muslimina ka jalma muslim. Inayatallahi kana pertolongan Allah bil muslimina ka jalma muslim. Jadi orang-orang sebagian besar orang-orang muslim dan termasuk orang 80 orang-orang kafir tadi, orang musyrik yang ikut berperang dengan Rasul. Jadi orang musyrik tapi dia merupakan salah satu balak-balak tentara Rasul ikut berperang. Ketika melihat apa? Melihat orang-orang kafir dia membawa batu, maka pada kabur, termasuk orang-orang musyrik yang tadi, 80 orang, itu kabur. Tapi apa? Karena keistiqomahan Rasulullah, Abu Bakar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, Abbas dan lain sebagainya, selalu mereka berteriak kembalilah kepada Rasul dan fa'anzalallahu inayatan. Allah menurunkan pertolongan. Nah, pertolonganna junudan la yarawnaha. Allah menurunkan bala tentara malaikat yang tidak bisa dilihat oleh musuh. Akhirnya apa? Fahamalu hum bi'adaihim. Lalu para malaikat ini menyerang orang-orang kafir sampai orang-orang kafir terpukul wahazamu. Lalu mereka terpukul mundur saat orang-orang kafir. Lihat, sejarah membuktikan bahwa ketika pasukan muslim banyak justru kalah dan ketika pasukan muslim tinggal sedikit justru menang. Nah, ini sejarah membuktikan bahwa apa? Islam itu menyebarkan agamanya bukan menindas orang-orang minoritas, tapi justru Islam itu menyebarkan agamanya dengan mereka lah yang menjadi minoritas. Jadi Islam minoritas. Jadi pertanyaannya kenapa di Indonesia penduduk muslim terbanyak di dunia, berarti mayoritas, kenapa menegakkan hukum Islam sangat sulit ya? Memang dari sananya di saya. Di zaman Rasul lagi ketika umat Islam banyak mereka tidak bisa memenangkan peperangan, tapi ketika muslim sedikit mereka bisa memenangkan minimal mempertahankan. Tinggal di Palestina itu kan muslim sedikit dibandingkan orang-orang Israel, dibandingkan Yahudi, belum lagi dibandingkan oleh tentara-tentara Amerika. Tapi kenapa dari tahun 1947 sampai sekarang orang Palestina terbeak-beak di bawah? Karena apa? Karena sejarah mencatat bahwa justru dengan minoritasnya orang Islam bisa mengalahkan orang kafir. Dan sebaliknya, ketika pasukan Nabi lebih banyak, mereka kalah. Kumaha tuh di Indonesia kudu leutik geula tuh, banyak kudu payahan lawan Islamna. Karena apa? Karena biasanya kalau kita merasa banyak itu berleha-leha loba ieu kan gitu. Nah, jika orang menang adrahi duit anyar keneh, jajan sangunahna kan gitu. Nah, bener boros-boros teuing, alam loba teuing ieu. Ada geus kali seutik mengirit. Kan gitu. Nah, itu gambaran logikanya seperti itu. Ketika umat Islam banyak, mereka merasa akan menang seperti yang terjadi pada perang Hunain. Tapi akhirnya pasukan yang banyak lari terbirit-birit gara-gara melihat trik peperangan orang kafir. Dan tersisalah sedikit. Lalu setelah sedikit itu istiqomah Rasul, Abu Bakar, Umar, Utsman dan lain sebagainya, dan mereka membalikan keadaan umat Islam menjadi
menang karena bantuan dari Allah. Wa anzalallahu inayatan, Allah nurunkeun inayah, sakinatan, ketenangan dina hati Rasul, wa alal mukminin, jeung mereka ketenangan ke orang-orang mukmin, jeung mereka ketenangan orang seorang Rasul. Karena ketenangan itulah turun tentara Allah, junudullah yang lam yaraunahum, orang-orang kafir tidak melihat pasukannya, itu malaikat. Jadi malaikat turun itu justru ketika apa? Ketika telah terpepet. Dan dalam sejarah juga ketika geus kapepet menta ka Allah sok diijabah. Tapi ulah yang kerepet. Seperti Nabi Musa ketika dikejar oleh tentara Fir'aun. Pas lompat ke hadap aya naon? Aya laut di belakang Fir'aun, di depan laut. Maka apa? La takhaf wa la tahzan cakawa. Idrib bi asokal bahr. Pukulkanlah tongkat itu ke bahr, ke lautan, lalu laut terbelah. Ijabah doa Allah terkadang ketika kita sedang kepepet. Nabi Yunus alaihissalam terpepet ketika berada di perut ikan, lalu berdoa dengan mengucapkan salawat kepada Nabi, dan itu diijabah. Lalu kalau kita melihat sejarah penaklukan kota Spanyol, Andalusia, Anda mana, lu mana, sia mana. Andalusia itu ditaklukkan oleh siapa? Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad itu ketika mengekspansi ke daerah Andalusia yang sekarang menjadi Spanyol, Cordoba, itu apa namanya, pasukan orang-orang Romawi ternyata ribuan. Dicek syariat mau matak menang. Lalu ketika orang-orang pasukan Tariq bin Ziyad ingin kabur, ternyata kapal yang ingin ditumpangi oleh mereka untuk kabur dibakar ku Tariq bin Ziyad. Sok reka mana ayeuna dihareup pusuk ditukang kapal anu geus kaduduk apa, bayangkeun dihajak ku Tariq bin Ziyad kapal diduruk agar apa? Agar tidak ada lagi pegangan kecuali kepada Allah. Rek maju orang-orang kafir begitu banyak, rek mundur naik kapal diduruk usaha ku Tariq bin Ziyad. Akhirnya apa? Tidak ada pilihan bagi kita kecuali kita melawan, dan sejarah mencatat itu kemenangan gemilang umat Islam. Seorang Tariq bin Ziyad dengan pasukan yang sedikit bisa mengalahkan tentara Romawi dalam keadaan terpepet. Inayatullah turun ketika naon? Kapepet. Tapi toh yang kapepet. Ulang ya Allah abi hoyong kapepet, ami ijab doa. Oh, montong ada itu. Seperti doaul madlum mustajabun. Doa yang didolim itu ijabah karena orang yang didolim itu kapepet. Didolim ku batu rek ngelawan tuh bisa, gitu kan? Maka kepepet, maka doa orang-orang seperti itu loh yang terpepet, yang diijabah ku Gusti Allah. Maka jangan macem-macem ka doana jalma anu didolim. Itulah peristiwa yang terjadi pada perang Hunain. Catatannya adalah yang pertama, perang Hunain awalnya didominasi oleh orang-orang Islam dalam jumlah pasukan. Tapi di tengah perjalanan di lokasi kejadian perkara di TKP, umat Islam pada kabur karena melihat tentara orang-orang Muslim kafir yang membawa batu. Tapi ketika itu orang-orang Muslim yang lain kabur, termasuk orang kafir yang ikut perang dengan Rasulullah. Lalu Allah menurunkan pertolongan, dan pertolongan itu dilihat oleh orang-orang musyrik anu 80 orang tadi. Kan 80 orang adalah yang musyrik. Apa yang terjadi? Wa aslama katsirun minal musyrikin alladzina kanu ma'al muslimin fi hadhil ghazwah. Orang-orang 80 yang musyrik tadi, mayoritas mereka memeluk Islam. Kenapa? Setelah lamma ra'au inayatallahi bil muslimin. Setelah mereka melihat bentuk pertolongan Allah pada orang-orang muslimin. Telogis orang-orang kafir. Manya cenah euy, pasukan sakieu bisa ngelehkeun pasukan sakieu lobana. Kan telogis, maka ini benar-benar mukjizat dari Allah. Akhirnya apa? Aslama katsirun minal musyrikin. Orang-orang musyrik masuk Islam. Bahwa asilahi mai. Ghazwatut Thaif wallahu a'lam.